Ho hanoin señór Francisco Lú-Olo Guterres, la'ós de'it aset família nian, mas aset nasaun nian. É uma perda para o país, para o partido i liuliu ba família. Tanba ba família, nia figura ida ke bele tau matan ba nia oan. Ita triste tebetebes, mas ha'u espera katak Maromak sei fó forsa nafatin família, sei kuida nia oan sira, tanba sei ki'ik. Ha'u preokupa uitoan, mas ha'u hanoin katak señora, a esposa, iha forsa para tau matan ba nia oan sira. I Estadu, com certeza, sei tau matan ba matebian nia oan sira. Ha'u hanoin ohin ha'u hatete aset Estadu, o que quer dizer katak saida maka matebian husik ona, ita sira jerasaun tuirmai, ho ami ne'ebé fó kontinuidade, valoriza tebetebes, iha momentus difíseis, mas nia konsege dirije Parlamentu Nasionál. I ha'u hanoin katak memória ida-ne'e, ami hanesan deputadu tenke konsidera nafatin iha prosesu lejizlasaun no mós liuliu ami-nia atitude ne'ebé ita-nia erói nasionál ida-ne'e, ou ita-nia señór doutór Francisco Guterres Lú-Olo fó ezemplu ida ke di'ak tebetebes iha momentu ne'ebá, i ha'u espera katak nia figura bele inspira ami para hodi bele respeita malu iha Parlamentu. Ida-ne'e importante tebetebes. Ha'u fiar katak matebian sei kontente bainhira ami mós servisu di'ak i mantein demokrasia ke durante ne'e sai preokupasaun ba povu Timor-Leste. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it. I dala ida tan aset boot nasaun ninian ne'ebé ita lakon, ne'ebé ita fiar katak nia hanesan aset, nia rai memória ida-ne'ebé ke di'ak tebetebes, ita espera katak memória ne'e ita bele mantein ba futuru país ida-ne'e nian. Obrigadu. Obrigadu.